Hola Cadivas, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video de mi canal. Y esto es solamente un aviso. Y quiero decirles que este aviso va a ser de que voy a estar sorteando este slime. Lo voy a sortear porque a mí me gusta estar en YouTube con ustedes, me gusta que me vean. Así que el sorteo solo van a ser para aquí los de las juntas. Y voy a hacer otro sorteo cuando se acaba este sorteo. Va a ser otro sorteo. El sorteo se va a tratar de un pegamento de estos y un slime. Ese va a ser el sorteo para cuando se termine el sorteo de este slime. Y también, como les dije, que el sorteo del pegamento y del slime, otro, a lo mejor también te pongo un sobrecito con jabón para platos, el que se necesita para hacer un slime de verdad. Y también va a ir, bicarbonato de sodio para que no quede tan aguado. Y esto fue un aviso y gracias por estar aquí. Y gracias por estar aquí viéndome. El sorteo ahora es 7 del 11 del 17, o sea, 7 de noviembre de 2017. Y el sorteo se acabará el 15 de septiembre, el 15 de noviembre de 2017. No sé si ahorita dije que era 7 de septiembre. Creo que dije de noviembre, pero no estoy muy segura. Así que, bueno, chicos, les voy a dejar en el link lo que tienen que hacer para estar en este sorteo. Bueno, y bueno, pues no se los diré mejor en el link. Mejor se los diré aquí. Lo que tienen que hacer es estar suscrito al canal. Dejar un comentario abajo que diga hashtag soy Cadiva. Y pues nada, suscríbanse y pongan el hashtag soy Cadiva. Y en el link también le voy a poner qué tenemos que hacer y voy a dejar mi red social. Y pues nada, solo dejaré en la red social de Facebook. Y si te suscribes a este canal, recuerda dejarme tu comentario. Y también, si quieren que les dé mi número de teléfono, también pongan en los comentarios. Adiós, Caribas. Gracias por ver este video.